fait une seconde cuisson parce qu'elle me plaisait pas. Donc on a mis à 200 degrés. Et il reste 4 minutes. Donc je vais arrêter là. On va voir si c'est meilleur. Là c'est beaucoup meilleur. C'est beaucoup mieux. C'est beaucoup mieux. Alors ça, tout à l'heure j'ai fait une bêtise. Alors voilà. Et j'ai bascule. Là c'est vraiment croustillant comme vous le disiez. Comme c'était indiqué, pardon. Et voilà, mes premières... T'en penses quoi ?